cov cav no tias xeem niam Nkauj Ntsuab no kuv tuaj los xeem niam Nkauj Ntsuab thiab. Los ntawd peb mus xeem thiab pom lab ib. Ub, lub vej thi no, peb lub vej thi lawv tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab, ces yog pom niam Nkauj Ntsuab coob tag npaum na. Mus soj. Ub, puas yog neb tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab thiab na? Yog mas, wb na, wb tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab thiab. Niam Nkauj Ntsuab thiab. Tus ib, hais koj, kuv hais dua wb. Kuv yuav tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab kuv yeej ua hais li no ho. Ok. Li ntawd mas. Tus niam Nkauj Ntsuab tawm los mus ntawm no yog tus niam Nkauj Ntsuab ris daim zauv ib. Tus niam Nkauj Ntsuab ntawm no yog ib tug niam Nkauj Ntsuab zoo nkauj tshaj plaws, zoo cuag neeg ej Kaus Lim xwb. Nws tuaj sab teb chaws Suav tuaj na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Lub cev los yiag txias, tus caj los so nciav, tej me tes taw mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg nyiam tiv tauj tau na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tus niam Nkauj Ntsuab Suav no zoo nkauj tiag tiag. Tus niam Nkauj Ntsuab tab tom tawm los ntawm no yog tus niam Nkauj Ntsuab ris daim zauv ob. Tus niam Nkauj Ntsuab ntawm no nws tuaj sab teb chaws Amelikas tuaj na, yog ib tug niam Nkauj Ntsuab loj siab zoo nkauj tshaj plaws li na. Pob tw tej zaum muaj li ntawm 30 xas, zoo nkauj tshaj plaws li. Nws muaj lub npe hu hais tias Maiv Paj Zeeg no na, zoo nkauj tshaj plaws na tus niam Nkauj Ntsuab no na. Nyob li tus niam Nkauj Ntsuab tawm los ntawm no yog tus niam Nkauj Ntsuab ris daim zauv peb. Tus niam Nkauj Ntsuab ntawm no tuaj sab teb chaws India tuaj, zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej me plhu dawb paug mos nyoos xwb na. Lub me cev los yiag txias, zoo nkauj tshaj plaws, plaub hau los kuj ntev thiab na. Yog ib tug niam Nkauj Ntsuab zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no yog peb tug niam Nkauj Ntsuab, hnub no peb xaiv nyob rau ntawm peb lub vim thim no na. Peb tug niam Nkauj Ntsuab ntawm no, tus sab tom no yog tau thib ib, tus nruab nrab tau thib ob, tus nkauj Hmoob India no tau thib peb na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tib pab xev xev xi zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tshaj plaws na, tib co luag ntxhwb ntxhi xwb na. Kuv tsis hab, ua ho rau hais lus. Koj mus dab tsi na? Kuv mus xeem niam Nkauj Ntsuab. Kuv los ib yam thiab, no los ces cav hais tias xeem niam Nkauj Ntsuab no kuv tuaj los xeem niam Nkauj Ntsuab thiab na. Los ntawd peb mus xeem thiab pom lab ib. Ntawd mas. Ib, suav mas, ib, ob, peb. Ub, lub vim thim no, peb lub vim thim lawv tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab txhua txhua me. Ces yog pom niam Nkauj Ntsuab coob tag npaum na. Mus soj, mus soj, mus soj. Kuv thaij ib tsam pom nej qhov vim thim tso. Yog mas, wb na, wb tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab thiab. Zoo nkauj kawg mas. Koj hais dua wb. Kuv yuav tuaj xeem niam Nkauj Ntsuab kuv yeej ua hais li no ho. Li ntawd mas. Kuv thaij nej cov ko taw tso. Xws li tus niam Nkauj Ntsuab ris daim zauv ib ntawm no, nws muaj lub npe hu hais tias Maiv Nruj Nreem Tsis Ntsws, nws nyob sab teb chaws Suav tuaj. Tus niam Nkauj Ntsuab ntawm no yog ib tug niam Nkauj Ntsuab zoo nkauj tshaj plaws. Nws twb muaj ob tug me nyuam lawm tab sis lub cev kuj tsawg. Ua, kuv cov lus ne. Tus niam nkauj ntsuab tawm los mus ntawm no yog tus niam nkauj ntsuab ris daim zauv ib. Tus niam nkauj ntsuab ntawm no yog ib tug niam nkauj ntsuab zoo nkauj tshaj plaws, zoo cuag neeg ej Kaus Lim xwb. Nws tuaj sab teb chaws Suav tuaj na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Lub cev los yog txias, tus caj los so nciav, lub me duav nqia nqib, tej me tes taw nka nkib zoo nkauj tshaj plaws. Tej me tes taw mas, ib ob peb, tej me tes taw mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg nyiam tim tauj tau na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tus niam nkauj ntsuab Suav no na zoo nkauj tiag tiag. Tsuas kuv tsis muaj kas hnab li, ib chim mas txiav li. Ib ob peb. Tus niam nkauj ntsuab tab tom tawm los ntawm no yog tus niam nkauj ntsuab ris daim zauv ob. Tus niam nkauj ntsuab ntawm no nws tuaj sab teb chaws Amelikas tuaj na, yog ib tug niam nkauj ntsuab loj siab zoo nkauj tshaj plaws li na. Pob tw tej zaum muaj li ntawm 30 xas, zoo nkauj tshaj plaws li. Nws muaj lub npe hu hais tias Maiv Paj Zeeg no na, zoo nkauj tshaj plaws na tus niam nkauj ntsuab no na. Nyob li tus niam nkauj ntsuab tawm los ntawm no yog tus niam nkauj ntsuab ris daim zauv peb. Tus niam nkauj ntsuab ntawm no tuaj sab teb chaws India tuaj, zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej me plhu dawb paug mos nyoos xwb na. Lub me cev los yog txias, zoo nkauj tshaj plaws, plaub hau los kuj ntev thiab na, yog ib tug niam nkauj ntsuab zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no yog peb tug niam nkauj ntsuab, hnub no peb xaiv nyob rau ntawm peb lub vim thi no na. Peb tug niam nkauj ntsuab ntawm no, tus sab tom no yog tau thib ib, tus nruab nrab tau thib ob, tus nkauj Hmoob India no tau thib peb na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tib pab xeb xeb xi, zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces nej kiv ib lwm pais. Zoo nkauj tshaj plaws na, tib co luag ntxi xwb na.